husu to'os-na'in sira atu kontinua prodús sorghum iha rai-laran. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha sábadu ne'e partisipa iha serimónia lansamentu livru ho tema ne'ebé organiza liuhusi Movimentu Brigada Xanana, Unidade, Asaun, Progresu. Xefe governu ne'e hateten, sorghum hanesan produtu ida ne'ebé maka atu dezenvolve iha rai-laran. Tanba ne'e husu ba to'os-na'in sira atu kontinua prodús sorghum barak liután, nune'e bele importa ba rai-liur. Apá sira, amá sira, hahú prodús, prodús nafatin bá. Prodús nafatin bá. Para ita komesa tau ona, halo ona kooperativa. Kuandu iha ona kooperativa, osan tenke bá membrus kooperativa sira ne'ebé prodús. Ne'e para hadi'a nia vida. Tanba prinsípiu MBS atu bá fó ajuda. Mas, kuandu to'o ona dehan kooperativa fini sorghum, ai ne'e lae. I ne'e atu prodús, atu prodús, hodi ita bele balansa tiha. Foos ne'ebé la folin, la folin lae, baratu. Mas estraga saúde, tanba ema prodús ho buat oioin de'it, mai mak baratu hela, ita han bá, ita kabun mak moras fali. Ne'e duni, amá, koordenadór sira, tanba ida-ne'e maka ita haree took, imi depois haree, ita temi karik dehan, bá ne'ebá la'ós atu fahe, sosa tiha, ne'e para fó motivasaun. Xefe órgaun ezekutivu ne'e mós husu responsavel sira atu promove produtu sorghum ne'e ba iha merenda eskolár, nune'e bele fó nutrisaun ba labarik sira. Ita hatene katak imi mós kala haree ona, sei tenke pratika iha fatin hotu-hotu, sorghum bele halo masin-midar, sorghum bele halo fariña, halo dosi, halo buat sira-ne'e hotu, halo buat ne'ebé imi halo daudaun ne'ebá. Para kuandu boot ona, ita atu haree karik, ita hahú iha fatin ida, koordenadór sira. Ita kuandu hakarak halo buat barak-barak tebetebes, ita book an di'ak. Aumenta an de'it sira-nia produtividade. Ida be prodús kapás, ema haree didi'ak ona, prontu. Aumenta tan, aumenta tan, aumenta tan, hodi fó hanoin ba ita katak, se iha ne'ebá mak aumenta tan. Ho di'ak, produsaun dala rua, dala tolu nafatin. Ita taka tiha ona merenda eskolár iha ne'ebá, iha fatin seluk ida para sira han. Mas iha fatin seluk mós sei dezenvolve, sei aumenta. Daudaun ne'e munisípiu lima hanesan RAEOA, Viqueque, Dili, Bobonaro no Baucau mak kolleita hela sorghum tonelada 2 liu, no munisípiu sira seluk sei iha prosesu kuda hela. Lamberto da Silva, Emerenciana Martins, GMN.